Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, ni bia kɛ mal, mi canɛ ba kɛ mal, ki canɛ but mal, kɛ canɛ thiaŋ mal, gua̱n kɔn diaal te kɔn thi̱n kɛ tha̱a̱ŋ kɔn gööl. So lar yɛ tɛth lɔaac kɛ cäŋ walɛ kä cäŋ 29 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun Yar cɛ mɛn ŋäc yɛn. Cä ben kä go̱o̱r ɣöö bɛ tim bä lar yɛ la lɛɛr yɛn nɛy diaal la nuɔɔrä. Tëëkɛ lɛɛr mi go̱o̱r ɣöö bä lar yɛ kä canɛ guic bä kä social media inɔn mi go̱o̱r ɣöö bä bɛr kä yɛ, especially wëë kä nɛy diaal tin te kui̱ kumɛ kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋot kui̱ kumɛ lɔŋ ti ŋuan ŋot te tëë percent ti di̱i̱t go̱o̱r kɔn jɛn ci kɔn mobilization ci kɔn wä päl. Kɛ ɣöö bɛ te nɛy ti tɔt bɛ wä lɔcdiɛn kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k tin ca mislead bi raan car kɛ ɣöö nɛmɛ bi thuɔ̱k mɛndiɛn bi thuɔ̱k mɛ lat kɛ mɛ nɛy tin ti tekɛ IO ti ki bi thuɔ̱k mɛ lat kɛn ji̱ kumɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ci wi̱cdiɛn ga̱r kɛ gua̱a̱n dee thuɔ̱k jek thi̱n. Go̱o̱r ɣöö bäkɛ la duɔ̱ɔ̱r kä lɛr ɛn dɔ̱diɛn. Wëë kä nɛy diaal la nuɔɔrä bä. Bä ruac kɛ kui̱ nɛn tin ci keny kui̱ nuɔɔrä rɛy ko̱o̱r. So bäkɛ lar tɛth lɔaac. Kɛ nhiam dee kɔn lar tɛth lɔaac. Dee lar wec lɔcdä tɛth kɛ mani kɔn ila ni̱n kɛ pal. Ala mɛn tin te kä Europe wanɛ kɛ Canada kɛ America, mɛn te Western world in general. Plus mɛn in te guänh tin ci ro̱o̱lan bä kä Africa ce̱tkɛ mɛn te kä Ethiopia kɛn guänh kɔ mɛn Christian ni. So cikɛ nin la lan ka jek alɔŋ ko lan jeny kä social media cikɛ nin. Inɔ cikɛ nin kɛ ni kɛ pal ala dee lar tɛth lɔaac ko palun ko̱r mi di̱i̱t. Kä bia ŋa̱c ɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö cia pal baŋ ca palun ca liŋ jɛn tekɛ ti guic yɛn ti tuɔɔk ti. Ɛ kɛn jɛn te rɛw ti tuɔɔk ti. Ɛ jɛn te ɣöö bi kum bɛ ben fail ɛ mi cɛ ben kɛ ko̱r bɛ mɛc dit ni ɣöö bɛ ben fail baaŋ thi̱n ɣöö bɛ ben jek ba ben kɛp ni mɛc kä jɛ kä bi lia̱a̱ bɛ dit kui̱dɛ. Ɛ jɛn te ɣöö bɛ wä lɔc nɛ ti la gaat nuɔɔr te rɛy kumɛ bi kɛn jiɛn bi raan ben car gua̱a̱ ko̱r kä ben wän la ram mi dee na bɛ näk ala ca wi̱cdɛ thiäŋ kɛ ŋɛ̈ny cɛy-tan. Yɔn ɛ cop Kuoth ben wä lɔcdɛ bɛ rɔɔdɛ bɛ ri̱t rɛy ko̱r. Kɛ jɛn te ɣöö cuŋ nɛ kɔn bum cikɛ yio̱w lo̱k kɛ jɛn tekɛ ɣöö bi South Sudan ba lo̱k juɔ̱ɔ̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal thilɛ gua̱a̱p bi rial den thi̱n mi ben nɛ nuɔɔrä. Ɛ palun. So dee tɛth lɔaac dɔ̱ŋ dee la nɛy tin te ko̱o̱r yɛn cuɔ̱ŋ ɛ bum. Ala wec ɛ jɛn näk naath thilɛ mi dɔ̱diɛn gɛr ɣöö go̱o̱r ni duŋ wec kä ram mi la wut. Inɔ cuɔ̱ŋ ɛ bum ɛ lɔcdun bum ɛ tet kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö tɛɛr yɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn kɔn ɛ car ɛn ɣöö ti ja̱a̱ŋ lä kɔn kä South Sudan i̱ kɛ ɣöö rɔ bi nɛy lɔ te kä South Sudan kɔn. Ku kɛn lɛ car kɛn ɛ South Sudan i̱ kulɛ la̱t kɔn kɛ riɛmdan kɛnɛ kuak kɔn. Kɛ ɣöö nɔnɔ te Kuoth tëë kui̱dan kɛ ɣöö kɔn la ji̱ cuŋä tɔ. Cua diɛɛr bi Kuoth bɛ luäk cuɔ̱ŋ ɛ bum ciöknikun. Ɛ yɛ ca tiath kɛ te nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n la nööŋä tɔ. Dee lar wec lɔc tɛth kɛ mɛn lɛ diɛn, mɛn lɛ diɛn lat mi di̱i̱t. Dee tɛth lɔc dee nyɔɔl lɛr nɛy tin ruac rɛy jɔm. Ruacnikun lat yɛn rɔ jɔm jakä nɛy ti ŋuan jak wi̱cdiɛn gɔaa ko̱ la na dee a yɔ̱ŋ mi ca dee liŋ ɔ tëëk mi ci kɔn tathir ciɛ dɔ̱ dee duundan mɛ dak. Inɔ so ta̱a̱ luäk yɛn na jɛ kɛ lɛɛri a lat mi di̱i̱t ko̱r mi di̱i̱t. Ko̱r social media di̱i̱t a ɣöö ci ji̱ kɛ li̱w. Ɛ ko̱r ɛn ko̱r. So go̱rɛ jɛ banɛ lät ɛ bum kä lar yɛ tɛth lɔaac bä ko̱ cuɔm ro̱o̱dun. Inɔ. Ɛn tɛth lɔaac ɛ nhiam min dee lar la agenda nhiam. Ɣöö ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat nuɔɔrä tin ci rɔ bi ri̱t rɛy köör. Ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö gual naŋ ni nɛɛkiɛn thambal. So cikɛ rɔ bi ri̱t nɛy tɔ̱ kä nɛy tin thuɔɔk tin jɔc ka̱p kɛn ɣöö buɔ̱m gua̱a̱mi. Kä nɛy ti bi rɔ bi ri̱t tɔ̱. So ji̱ ram ɛ tuɔɔk ɛmɔ mɛ tuɔɔk dɔɔk nhiam ɛn ɣöö bi yuat puɔ̱ny jäŋ ɛmɔ kä bi rɔɔd wɛl. Mi dɔ̱c ci Kuoth luäk ɛ thil mi ci tuɔɔk kä ji̱ gua̱a̱m ɔ ka̱n näk. Ma kä bi Kuoth nuɔɔr bɛ i̱ guic ma bi Kuoth thuuk ɛ thil mi bi nyɔk jek. Bi win forever. Ci mi gɔaa ci la̱t. Jɛ nɛy ti ci support ni gua̱a̱m. Inɔ. Cia mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ cia la̱t. Jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn yɛ nɛy tin ka̱p ni kɛ buɔ̱m, ci ma ɣöö ben yɛn ko̱ ca yɛ kaŋ yio̱w wiaa, ba yɛ kaŋ yio̱w kä front line. Inɔ. Message in dee ku ka̱m yɛ kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Ja̱ŋ. Ala wut yal Kuɔl Manyaŋ cɛ ruac canɛ nɛn kɔn diaal kä social media. Kɛ kɛn ti la kɔn ka la ni ciaŋ. Ci kɛn kulɛ wä lɔc nɛn ti ŋuan. Kuɔl Manyaŋ cɛ ruac, cɛ lat ni ɣöö ala South Sudan. Yɛn Ja̱a̱ŋ ruac kä ŋa̱t kä Duk. Duk tekɛ thi̱n i̱ mɛ tekɛ mɛ kual guic ɔn tamɛ dee na wä thi̱n. Rɛy Buɔɔr. Cɛ wee yɛn Ja̱a̱ŋ. Ala mɛn bia ŋa̱c kumɛ. Cɛ fail, cɛ thil kuak, ci kuak diaal cikɛ lɛl, cɛ run out of budget, cɛ budget cɛ thuk. Cɛ thil jɔw. Cɛ thil yio̱w kä köö cɛ thil yio̱w bi Nuäärä bikɛ win. Kä mi wä Nuäärä mi wä win so irun bikɛ revenge ti diaal i̱ kɔn lät kɛ la mɛt i̱ kɔn näk kɛn gaat bi kɛn kɛ revenge kä kɔn. Ɛ mobilization dɛ nɔmɔ ci mɛ lat ɛ la wä dee wä tuɔɔk. Bi kɛn kɛ näk kɔn. Kö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ kum banɛ support physically and financially. Bi nɛy in te yio̱w kɔn bikɛ yio̱w kɛn bi kɛn dhil rial kä ba ka̱m Kiir. Dɔ̱dɛ te ti dee wä kɔk ki foreign troop ti dee jur ti dee kulɛ ben yieth kɛ Nuɔɔrä. Ɛ kɛl mi ba lat ji̱ yio̱n kä kɛn ɛmɔ ben kä Western world. Nɛy tin te kä ground tin te wi̱c wi̱i̱ni kä village bikɛ ŋuɛ̈tni bi kɛn kɛ dhil ŋun kɛn ɛ wuni ko̱o̱r ti bi ko̱o̱r dhil wä tɛɛr ba moc kɛ mɛcɛ Kiir mɛc tɔt i̱ duɔk kɛ kɛt. So cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ ko̱r cɛ ku la̱th mi guäthdɛ ni kɛ thokdɛ ni ɣöö ko̱r ɛ tribal conflict. Jɛn kuɔn nɛ kɛl ɛ wä mobilize jɛ mɔ ba ɛ näk. Ɛn mɛn dee ku lar yɛ a i̱ ɣöö mëëdan mëë lat jɛ. Lat jɛ la duŋ dör diaal dör Junub Sudan diaal ti jɛn 104 tekɛ thi̱n including Ja̱a̱ŋ themselves. Mëëdan tekɛ naar te rɛy IO. La IO ɛ kumɛ South Sudan mi lo̱k kumɛ te rɛy jɛ mɔ la dee cuɔ̱ŋ mëëdan kɛ election mi IO path. Ja̱a̱ŋ tin tekɛ IO dee Ja̱a̱ŋ ben bä la president dee ben la ŋua according to election ta̱a̱n ca election wä lat kɛ jɛ kɛ dee rɔ cuŋ. Nɔnɔ kɛn ci kɛn i̱ car kɛ party diɛn ɛn wee bi kɛk wä nhiam bä ŋak wä bi ŋak bi raan jɔrɔm wä. Dee kɛn lat lat i̱ kɛn lɛlɛ thil ɣöö te ŋun ɛmɛn mëëdan ci kumɛ Nuɔɔrä. Kä mɛn in tɛɛ bä ci kumɛ Nuɔɔrä. Kɛ ɣöö jɛn yieth ɛn na kä Equatoria ni te kä Equatoria te juɔr rɛydiɛn. Juɔr ŋuan te ji̱ Equatoria thi̱n kä sometime bä dɔ̱ ti Ja̱a̱ŋ te tɔt ti a rɛydiɛn. Cuc dör kɔ̱kiɛn te including Tɛɛt ka thi̱n kä Equatoria kä West kɛnɛ East kɛ. IO mɛn mɛ la kɔn ruacɛ ci duŋ Nuɔɔrä kɔn. Ala mɛn ku kɔl no̱o̱ŋ ɣöö bɛ IO bi kɔn guic in ɣöö duundan. Ɣöö la kum la IO la yieth kɛn IO mɛn cɛ lo̱k kä IO yɔc thɔl ko̱r kä IO bɛ kulɛ ben col kä gaat Nuɔɔrä bɛ dör kɔ̱kiɛn ti bɛ päl mɛ Ja̱a̱ŋ te kä IO bɛ päl bɛ kulɛ ben näk ni Nuɔɔrä. Nɔmɔ ɛ jɛn cɔl kɔn IO ɛ duundan ko̱r nak kɔn kɛ jɛ pal kɛ dör kɔ̱kiɛn te gaatkiɛn. Ɛ jɛn kulɛ ŋuan kɔn kä IO. Kɛ ci kɔn cuɔ̱c mi di̱i̱t displacement buɔth juey jɛ kɔn kɛ kui̱ IO. Kä ci dör kɔ̱kiɛn te rɛy IO ci kɛn cuc dör in daar ɔ cuc in tämɛ kɛn ji̱ Equatoria kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ Nuɔɔrä. Ca Tɛɛt te te gaatkiɛn kä IO ca kɛ näk, ca wi̱i̱kiɛn nak piny. Ca jur cɛ Ja̱a̱ŋ te tɔr te kä IO ca wi̱i̱kiɛn ki payamnikiɛn ca wä nak piny. Kum nɛ kum ni Nuɔɔrä. So Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛ Kuɔl ɛ jɛn tekɛ nɛmɛ kɛnɛ Makuei Lueth. Ci kɛ lath ni ɣöö col kɛn nɛɛkiɛn tëë ca näk cikɛ ji̱ kum. Kɛ Ja̱a̱ŋ but cikɛ rɔ kulɛ wä mathali rɔ tuac gua̱a̱k kum bikɛ kua kum bi kɛn kulɛ use kua Nuɔɔrä lɛ näk kɛ. Ɛ jɛn kua jɛn da̱a̱ i̱ ɣöö lɛ wä nööŋ ba bi lath wi̱i̱ Nuɔɔrä. So nɔmɔ dee ku lat yɛn ɣöö yɛn mi cɛ ku jɔɔc ci ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ ca ku mobilize nɔ. Ɛ diɛɛt diɛn mi te kumɛ ɛn ɣöö ko̱r ca ko̱r Ja̱a̱ŋ kɛ Nuɔɔrä. Kä yɛn ŋuɛ̈ni Nuɔɔrä bia go̱r ɛn ɣöö bia guɔ̱ɔ̱r mi wutdan mi di̱i̱t kiɛ diɛɛtdan mi jäl kɛl ŋɛn Ja̱a̱ŋ la jiök jäŋä. So kɛn diɛɛn kɔn ti̱ti̱ wi̱cdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n te rɛc ɛmɔ tɔ̱. Tha̱a̱ŋdɛ dɔŋ, tha̱a̱ŋdɛ buɔth, tha̱a̱ŋdɛ kui̱ ŋɔaani, tha̱a̱ŋdɛ dual. Kö ji̱n ŋuɛt cɛ mëë ci ŋuɛt ni tɔ̱tɔ̱ ɛ bɛ lat bia kɛpɛ kɛ mac i̱ yɔ ci ŋa̱c ca i̱ nööŋ ko̱r ci ŋa̱c i̱ Nuɔɔr nɛn dee mal riŋ kut kui̱c ɛ thia̱k bi yua̱t puɔ̱ny jäŋä. Bi duɔ̱ɔ̱r cu rɛɛt bi wä kui̱c. Mɛ banɛ mɛc bɛ banɛ kɛ thuɔ̱k kui̱c kɛ ba advantage kä kɔn. Ɛ kɛl ban lat nɔmɔ kɔn ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö mɛn lat ni bi̱i̱ni ŋuɛ̈ni kɛ jɛ ɣöö ta̱a̱mdan ŋot ɛ di̱t ɛ ta̱a̱m bi kɔn tekɛ i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn kɔn bi gɔɔydɛ lɔ jɛ kɔn ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. So ci kɔn dee jaap bi cuucni diɛɛni lɔ̱ŋ kɛ lat ɛn ɣöö gaŋ wec Nuɔɔrä ɛ latdan. Ɛn ŋuɛ̈t kɛ ɣöö South Sudan ɛ thil yio̱w. South Sudan ca agenda dee ya kap, agenda duŋ politik ya kap kua Nuɔɔrä lɔ näk kɛ jɛ kua ko̱r lɔ tɛɛrɛ i̱ Nuɔɔrä wa dic naŋ yiëë gan kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn te ni bolis ni thi̱n, police ni ti jäl kɛ kɛn ni. Agenda mi rom kä kua̱r in di̱t ca wä kap kua Nuɔɔrä lɔ näk kɛ jɛ kɛ ɣöö ca lɛl nɔk run ŋuan ci kɔn accept banɛ dhil li̱w kɛ jɛ agenda wä banɛ respond. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn nɛy diaal tin ci ben thia̱a̱c tin ŋuɛ̈tni cia mi gɔaa cia lat kɛ jɛn min bi la ni jɛn kɛ i̱ ben ŋuɛ̈t mi a kɛn ben ni, please kual rɔɔdu. Cu jäl tëë guul len tëë nɛɛr mi la general jäl kɔɔr. So kɛn jɛr a lat tɔ̱tɔ̱ ti jäl kɛɛl ja̱a̱ŋ tɔ cikɛ bath kɛ daar. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk käm yɛ la lɛɛr. Tëëkɛ nɛy ti ca lar wuri yal ma kual kal kuɔl ca näk tëë nɛy ti gak kä social media. Ba nɛy tɔ̱ dee jiɔn ɣöö mi kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r tin tith kiɛ kɛ yɛn bul. Dundun ɛ kac. Dueek rɔ. Ma kal kuɔl ɛ yil yil ɛ mi ca näk dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn diɛw ni yɛ ka̱n näk dee celebrate ɛ nuɔɔrä. Including bul themselves ti ŋäc ŋɔak dee kɛn celebrate. Kɛ ɣöö dee mɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ dee ja̱a̱ŋ dee kul dɔ̱ŋ thɔ̱ŋ mi ni kɛ duk pat diɛɛt ja̱a̱ŋ ti ri̱c nikɛ kɛ ɣöö ri̱c nikɛ kɛn Kuɔl Manyaŋ Juukni cikɛ dɔ̱ŋ thɔ̱ŋ mi kualɛ jak. Ci jiök la nyuɔ̱th kɛ thil bɛ kul ŋa̱c thi̱n gua̱nda ni cuŋä ni gua̱m mi bɛ ja̱a̱ŋ ni yɛ yɔn cɛɛn cikɛ nyiee cɛɛn näk dɔ̱ ba yieth thil kɛ ɣöö ti thil kɛ tuɔ̱ŋ. Bi kɔn nyiee yɔn cɛɛn näk ba kul ben cɔk ba kul ben jiaŋ yɔ ba muc ni kɛ puɔ̱th. So ram mi ŋäc ŋɔak mi ŋäc ŋɔak dee lat nɔ. Jiɛn ni bul ni rɛy bä tiɛ wee yiëëth ni nak kɛ nak ni kä Israel nuɔɔr ni kä lɔw ni röö lɔɔkä. Kulɛ te nhiam ku ja̱a̱ŋ te jɔk ku ja̱a̱ŋ lɔ cäŋ bɔl in thɔŋ ca wec däk ku wec lɛ wä däk jɛn. Mi ca jek dee kulɛ pal. Ram mi di̱i̱t ŋäc ŋɔak ca dee mi lar gɔaa ni nɛy tiɛn la pal kä gaar tiɛn thil mi ŋäc kɛn bar jɛn ram mi di̱i̱t mi mature enough ŋäc jɛ nuɔɔr gɔaa kä nuɔɔr ca biɛr kä ca gar. Cɛ jiɛny dee kɛ ŋäc tin lät ja̱a̱ŋ kɛn ɣöö ci thuɔ̱k mɛ lät ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ka̱a̱ŋ na go̱o̱n ɣöö bi na li̱w kärɔ̱diɛn. Kä lät jɛ jɛn tëëkɛ knowledge ram mi lät duɔ̱ɔ̱r kä ŋäc ŋɔak ca pal kɛ kuɛ la ŋa̱c kɛ lät ɛ ŋäc. Bɛ consequence bɛ dhil jek. Ji̱ ram pa̱a̱rɛ mi wa inɛn la pa̱a̱rɛ jɛ. Whether ku ji̱ ram ku nuɔ̱ɔ̱r support wän ba ŋa̱c in wä kɛ ta̱a̱ mi ci thiay cäŋ ji̱n man kiɛ ji̱n gua̱n kiɛ ji̱n ŋutdɛ ci thiay. Kɛ ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ni wä ban na päl nɛmɛ dämaar kä lät mi jiɛk wëë ben kɛ ji̱ tɛɛr kɛl näk ɛna. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ba na dhil näk. Ram mi ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä wëë na wä jɛ wä kuoth na wä luäk ba näk ca bi päl ŋuɛ̈n ɣöö dee päl ja̱ŋ kä jɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin jiäk tin ku kɔl cuɔt piny run diaal kɛn nɛy tin jiäk näk gaat kɔn. Ku la wi̱nith ka̱n näk raan ɔ ja̱ŋ. A yɛn gaat bul ti ruac tɔ. I̱ tëë ma kal kuɔl jiɛk ɣöö dee näk ku la nɛ a ram mith ka̱n näk ram mäni yɛn kä ma yɛn dit ka̱n yɛ bök rɛy nhial. Recently ni ŋɛ 2025 mɛ cɛ ku thur wi̱i̱ wi̱i̱dun kua thil nɛy di a näk kä yɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛ rɛy nhial gaat kɛn ɛmɛn. Kä mi bia ram mi kulɛ ben kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl bia lat walɛ i̱ ram mɔ lät mi gɔaa. Dee yɛn guiy gɔw yɛn. So kɔn nɛmɛ ci politic. Ɛ mi gaŋ ni lia̱a̱. Thilɛ siasa mi dee wä nööŋ ji̱ kɛ kualɛ ben kap ji̱ gan ba gaat ben näk kɛn mɛn kɛ ŋut ti ci tekɛ siasa ni wi̱i̱ni ɣɔɔk. So nɔmɔ nɛy ti ŋäc ŋɔak dee kɛn car ɛn ɣöö nɛmɛ mi bec bec ɛ mi bi na mi lɛn ni ɣöö riɔr ɛ dɔr. A jiɛn ɛ kulɛ jiɛn nɛy ti ŋäc ŋɔak thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn nɔmɔ cɛ jiɛn kä siasa, siasa ca tɛn. Bɛ do̱ran bɛ thuk run ji̱ ram kula siasa mɛ ji̱n ti ti kum bi na kulɛ jiɛn ti wi̱i̱ rɔ cuŋ. Kä ya nɛy ku thuk ca displace ca wecdu yar. So kui̱ ŋɔaani ji̱ ram ɣɔn mɔ ji̱ ram kui̱ ŋɔak. Mɔ dee kam yɛ la luäk kä ɣöö luäk rɔ cɛ li̱w gɔaani ɣöö li̱w kɛ ɣöö ca lat ɛlɔ̱ŋ. Lo̱k ni ɣöö cuŋ kɛ ɣöö jɛn tëë ŋɛ̈ny bɛ ɣöö däk wec ɛ jɛn wec nuɔɔr mi ci rɔ mat kɛ ɣöö ci na bi surrender. Dee bi luäŋ jɛn. So ɛ kac gɔaani ɣöö cɛ li̱w. Mɛn dee mi cɛ li̱w gɔaani jɛn dee lar ni gɔaan liaar mi cɛ cak li̱w mi gɔaa. Mɛn dee lat ɣöö dee go̱r ri̱ŋdɛ dee kony. Ca dee pal ɣöö dee cɔw raar jɛn ɔmɔ kärɔa dee lat. Ɛn mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lɛr yɛ ɣöö yɛn nuɔɔrä. Nɛmɛ ca mi di̱i̱t kä cɛ thia̱k a thuɔ̱k. Cɛ thia̱k a thuɔ̱k, especially yɛn nɛy tin te kä ŋa̱t ji̱ kɛny di kɔ̱kiɛn cɛ mɛ te nɛy tin te kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ cikɛ wä. Ci rɔ mat Lɔw. Ci nɛy na wä ŋuan wi̱ni cikɛ wä ŋuan. Cikɛ wä ŋuan. Na wä ŋuan. Nɛy di duɔth kɛ Gaa-jaak. So yɛn Gaa-jaak go̱rɛ yɛ bia rɔ mobilize. Bia wä kɔn nɛnɛ tɔ. Ala nɛy te Pagak tɔ kɛnɛ Maiwut palɛ kɛ kɛ Lɔw lɔ duɔth thi̱n. Nɛmɛ te thiak ɣöö ba puɔ̱c mi di̱i̱t kä nɛy ti ci ri yar. Ram ci rɔ ri yar raan kumɛ cɛ rɔ nyuɔ̱th na cɛ jɔɔc ɛ dee. So ba puɔ̱c mi di̱i̱t kɛ yɛ kä ba riɛk ma bumbum. Yɛn nɛy tɔ̱ bia rɔ mobilize bia wee jal kɛ ko̱r ŋot gua̱n ba kap kɛ jiök go̱r kɛ na dee na dhil ŋuan. Ɛn raan bɛ wä te bil thi̱n cä ŋa̱c jɛ ba luaŋ ɛ tër nɛy tɔ̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn raan bɛ wä te bil thi̱n. Banɛ Jubɛ banɛ wä thi̱n kɔn diaal la te kɔn te tuɔ̱ŋ kɔn diaal thi̱n thilɛ mi bi na lɛ wä tiam. Kä ba liaw a da̱a̱k ci liaw bi lɛ wä te kui̱ kɛl. Inɔ. The same to energy in ca da̱a̱k kɛ lɛn duɔ̱ɔ̱rkä. Ɛ jɛn ta̱a̱n ba wä dɛk resource bä kɛ cäŋ in ci kɔn succeed. Mi ji̱ ram mi thil gua̱a̱th thi̱n. So thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä dee ilar ɛn ɣöö bä tɛn ɛmɛ nɛn ŋak kä nuɔɔrä kä thil mi ci. So nɔmɔ dee nyɔk ni kɛ la̱r yɛ. Ɛn ɣöö yɛn kap rɔ bum. Kumɛ cɛ dak. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ ti thi̱n wen dɔ̱ ti yio̱w ti bi jek, my friend, my sister, jiɛni. Wä rɔɔdɛ kä Jubɛ wer gua̱a̱r diɛn cɛ thil yio̱w ti bia jek. Ci do̱ gua̱a̱r duŋ tiit bɛ thil yio̱w. Ci do̱ gua̱a̱r duŋ tiit bi ja̱a̱ŋ bi ɛ ɣöth wi̱i̱nikiɛn kɛ mɛc bi kɛn mɛc dieth wi̱i̱nikiɛn ba central level ba päl bi ɣöö nyuur la rɛɛ bɔl. Kɛ lat ɛ a lat ɛ nɛy ti te dɔɔri. Bikɛ dɔɔr gua̱l. Kɛn gua̱l yɛn kɛ dɔɔr ci kɛn bi te ruɔ̱ɔ̱n dɔɔr. Bikɛ luny jɔk bikɛ rɔ thilɛ mi ɣä nuɔɔrä. Inɔ. Ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn ci kumɛ yɛ fail mi ji̱ ram mi ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ŋot ɛ kui̱ cu rɔ lɛ yar ku rɔɔd woc rɔ dhɔr nuɔɔrä bi wä nyuuth thi̱n. Bi ko̱r bɛ jiɛk la ti kui̱ mi gɔaa. Mi ji̱ ram mi ci ku thuŋ duth jiɛɛk ɛ la ci nyiŋ diaal cikɛ jiɛɛk, ci nɛy ti jiɛɛk tin lat tin minister in di̱t in ca ka̱m kuäärä kueth kä nuɔɔrä wanɛ kä näk kä nuɔɔrä yikɛ nuɔɔrä näk. Ca yɛ go̱r cäŋ bi nuɔɔrä dak ci nɛy cɛn dee lar ɛn yɛ gɔw yɛn cia dee ben ji̱ nath. Duŋni ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ cɛ dak. Ku yɛn jiɛɛn raan kual rɔɔdɛ kɛ ɣöö ba yɛ näk ɛ jɛn Kiir ɛmɔ cɛ ɣöö ba yɛ piny baaŋ. Ya bɛ näk puɔ̱nydɛ la jɛn kɛnɛ di̱i̱ni cäŋ ɛ ŋa̱c kac kɛ raar. Ya bɛ mislead ɛn ɣöö ta̱a̱ ɛn ko̱o̱r ka̱n jiɛɛn bä rɔ kual ji̱ wec. But bia duɔth ko̱o̱r kɛ di̱i̱ni kɛ mɛ ba yɛ lɔ näk ɔ dɔ̱k Kiir ɛ thi̱n. Inɔnɔ. Tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk kä yɛ. Kua la ka̱m kɛ awareness kɛ ɣöö go̱o̱r nɛ ɣöö bia tëk. Bia ta̱a̱n kulɛ tëë cia la̱t bia kulɛ guic te yɛn tëëk jiɛɛdiɛn. Kɛ ɣöö mi wä yɛn li̱w ci raan ɣöö mal ŋa̱c yɛn ɣöö mɛn cɛ la̱t ɛ duer. Bia dueerkun bia kulɛ guic kä ta̱a̱n bi nuɔɔrä bikɛ succeed kɛ jɛ kɛ ta̱a̱n ba la̱t kɛ jɛ rɛy nuɔɔrä. Inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö bɛ tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn ɛn bä ruac ɛlɔ̱ŋ bä bia pälikä. Ala mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn, yɛn nɛy tin tekä social media. So tëëkɛ piny ti ŋuan ti ca gɔ̱r kɛ ciö nuɔɔrä. But diɛ jɛ ca hak nikɛ. Kɛ ɣöö nɛy tin gɔ̱rä kɛ ŋuɛ̈tni kä kɔn ŋuɛ̈tni ti tin dak ram mi tekä social media mi ku ja̱ŋ support. Ɛn ni nɛy ti tɔt. Gat wi̱i̱ yan a thi̱n a la na nɛn guam ni jɛn la lɛt ala ɣöö ti thɛrɛ na. Cɛ rɛ pɛl la ɣöö cɛ lat ɣän ɛ ben ɛ kuäär in diɔt diɛn i̱ ɣän ɛ gök. Cɛ jɔɔc i̱ ci ca wi̱cdɛ ca psychology dɛ ca wä thuŋ observe ɛn tämɛ ci thil ram bi riɛt ri̱t. Inɔ ram mi kueth kɔn kä rɔadɛ kä radio nuɔɔrä ɛ ci bi rɔɔn. But ɛn tämɛ ɛ te radio ni ŋuan cɛ te piny ni ŋuan ti gɔr ti jiäk ti ci tɔ̱ thuɔɔk. Ti jɔɔc la kɛn ko̱r wial ilɛ ca nuɔɔrä juɔc ti ni mɛn kɛn ni tɔ̱ ku na confuse tɔ. So yɛn ni ria piny ni kun hak, please. Bia raar bia lar ni kɔn kööc a pec ca bia kuɛth kɛ dɔ̱ mi raan lɔcda ɣööth ba riet jiɛk lar kä pec kä dɔ̱ ci jiɛn gua̱n pec tɛn ɛmɔ. So ji̱n gua̱n pec go̱rɛ bia bi raar bi lar ni pec dee ca hak i̱ yɔ mi cia nɛn la tëë mi jiɛk a lɛl bia ŋa̱c ciɛ ɣän mɛn gɔaa ni jɛn lɛl kööc ɛn tämɛ tekɛ kä ɣöö bɛ mi gɔaa la gɔr bɛ mi jiɛk gɔr bɛ mi gɔaa gɔr bɛ mi jiɛk gɔr jiɛn kualɛ guic ɛn ɣöö tëë mi tuɔɔk. Pec kɛl ɛ mɛn cɛ gɔr naath in Libya. Inɔ gɔ̱rä ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä mëëdan la ti gɔ̱rä. Pec in dɔ̱diɛn kua gar mi lät ci thurä dɛ, ɛ thurä wut mi yɔal i̱ Cuɔl Dee Nyamac. Cɛ rɔ lɔ gɔ̱rä kur dɛɛŋ, la ni ca wä moc ciööt ja̱a̱ŋ kä Pagak. Wut ɛmɔ ko la nɛ la lat but ni thi̱n pan kueth ɛna, kueth ɛnuɔɔrä. La mi jiɛk ɛnɔ bɛ bi lar ya ka̱ŋ ma ka̱n nɛ kian ɛmɛ lɛl nɛn. Kä wut mi di̱i̱t diɛ jɛ, ɛn dee tɛ̈ rɔn 50 ti te wi̱c mi di̱i̱t i̱ thiak thiek ti kɛ wi̱cdɛ lo̱o̱k ɛ liw mëë te kɛm ni kɛɛl. Inɔ. Duundɛ ɣöö ta̱a̱ yɛ guiɛ jɛ ni lɔcdɛ yɛp yɛp ala thilɛ lɔc. Diɛw jɛ bɛ dhil jɛn kɛ ɣöö thil ram dee thur ram dɔ̱ŋ nööŋ bɛ pec bɛ lɛp kɛ jɛ. Ɛ jɛn puɔ̱ny tɛ duɔɔrɔ. Kä mi ci jɛn ka bi raar bɛ gua̱n pec bɛ lueek cu na kueth kɛ thur dä. But ɣän guiɛ jɛ ci ɛ jɛn. Kɛ ɣöö tëë lɛt ɛ kɛm dee kɛ dhil lat bä kä mi ɛ ben ɛ Pagak yɛ bɛ thiac kui̱ ja̱a̱n. Dee ɣöö am ɣöö kueth na kä social media lätni. Kɛ ɣöö go̱r ɣöö bɛ ku do̱ jiɛɛk kä nuɔɔrä. So mi ji̱n Cuɔl Dee Nyamac. Ka̱ŋ ma ka̱nɛ. Kɛnɛ li̱w kac ni jɛ. Bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ ji̱ jiäk ɛnɛ bɛ ji̱ ben käm ni ŋä Pagak. Inɔ. Ji̱n yi̱i̱lu. Kɛm rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ. Cia wut mi di̱i̱t. Raan mi wi̱cdu lo̱o̱k kɛ li̱w. Cɛ thuɔ̱k. Ci ji̱n ram mi di̱i̱t. Ci wä pek mi laari. Guiyɛn te ba ji̱ kueth ni tiɛn yɛ mi te nɛy ti gaat ba ji̱ kueth. Kä kueth ji̱ köö ci ben raar kɛ ti jiäk ti lät ti jɔɔc ji̱ kui̱ ji̱ ŋɔak. Ci raan dee min kuɛth baaŋ kɛ ɣöö ji̱ ram mi wut mi di̱i̱t. But kɛ ɣöö cɛ di̱t wi̱c ɛ thil Di̱t ni puɔ̱nydu baaŋ kɛ ɣöö bɔy ŋa̱t ci wi̱r lo̱w, but ŋi̱ethdu kui̱ ŋi̱eth gat mɛ tɔt bi dhil kuëth kɛ dhɔl tiɛn. Ba i̱ kuëth kɛ ɣöö mɛ lät i̱ ɛ duer. Ɛ duer. Nuɔɔri ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca nak baŋ. Ɛ jɛn ku Kuɔl Manyaŋ nɛ kɛl ɣöö jiök ɣöö nuɔɔri bikɛ revenge. Ɣöö ŋäc kɛn ɛ näk kɛn a baŋ kɛ ɣöö mi nak kɛn a thuɔ̱k. Ɛŋu dee guic ɣöö bi na revenge. Kä bɛ kua thuɔ̱k bia ja̱a̱ŋ gaŋ thi̱n ɛ nuɔɔri kua näk ni run ni kä ci duɔɔl lar i̱ mɛ bikɛ thuk. Ba nhök yɛn nɛy ti nak. So cɛ dee mi pa̱a̱th nɔmɔ mi raan guic jɛ jɛn gua̱a̱n ku raan la̱a̱n la̱a̱c kɛ jɛ ci nuɔɔri bi päl ku päl kɛ rɔ ɣöö thuɔ̱k kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn in thuɔ̱k nak. Ci ko̱r bi cuɔ̱ŋ. Bi ko̱r cuɔ̱ŋ ya juɔ̱cni kɛ raan rɔ kuun. Cɛ mɛ ca solution ɛ ku jek waal. So dee lar ɛn ɣöö ji̱n yɛn peny ti kɔ̱kiɛn, yɛn ji̱ peny ti kɔ̱ŋ thilɛ mi banɛ lar yɛ kɛ ɣöö kan ŋa̱c diɛ jɛ ca ɣa̱k ni peny ti kun wut ɛmɛ lar yɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ puɔ̱nydɛ kä behavior mëë guiɛ jɛ character ti ta̱a̱ dɔ̱diɛn dee dhil wä thi̱n mi ca moc yɔw. Dee jiö lɛ peny bi na kueth. Inɔ. Nɔmɔ ɛ kɛl kɛn nyuuth ëë ci mɛ nyuɔth Maiwut, yɛn ji̱ Maiwut. Nyuuth in daanɔ Kuoth nyuuth yɛm kɛ tin jiäk ti lät yɛn dɔl yɛn nuɔɔrä. Ba na näk bia kɛn raar i̱ kɔn ɛ Kiir Nyabuɔth. Jɛn tek ɣöö bi na waŋ ni ji̱ mac, mac mi guic kɛ waŋ nath kä cu na waŋ bɛ na nɛy ti ŋuan dee tɔ̱rɔ näk. Ɛ first warning. So cia bi kɛn cia te riɛk kɛ ni̱n ti mi wëë kɛn cia rial kɛ gɔaa. Inɔ ci Kuoth cɛ ŋɔaŋ tin jiäk a lät yɛn. Kɛ ta̱a̱ waŋ kɛ na jɛn ta̱a̱ la waŋ kɛ Jubɛ. Jubɛ waŋ ni ti nyin ŋuan yi̱i̱r wun ɔ pay thuɔ̱k. La waŋ baŋ la mac pɛr ɔ mar bɛ na waŋ bɛ thum bi waŋ bɛ ti ŋuan bɛ lɛl jɛn. Nɔ bä tëëkɛ effect kä ŋa̱t kä resource ki kä financial ŋa̱t. Financial resource kä ŋa̱t kä economic resource kä South Sudan. Kön thuŋ di waŋ jiɛ kɛ tɛk thin kum in wän la ka thol kɛ pay bɛ ŋɔak jiɛ thin. Mɛ ciɛ waŋ i̱ tha̱a̱ŋ ta̱a̱ jiar ciɛ lat cu päl dɔ̱ i̱ ji̱n kiɛn diaal waŋ duel. So ɛn ta̱mɛ kɛɛl ɛmɔ bä yɛrɛ cɛ economic yar kä Jubɛ kä kum South Sudan. Kɛ nyuun thil a Kuoth nyuun ni kɛ ko̱o̱m mi lat mi jiɛɛk bi Kuoth bɛ tek bɛ nyuɔth mi warning mi bɛ nöŋ bum bi mi bi dhal. So yɛn rial ro̱o̱dun kä la Kiir Nyabuɔk mɔ lat yɛn mɔ wuɔc jɛ thokdun a jiɛn thokdun. Ci Nuäär diaal a lo̱k kä ci bi lua̱ŋ yɛn kɛ ga̱ŋ. Cɛn kɛl nɔ moc yɛn ŋuɔ̱t i̱ tëë min lät yɛn ɛn dɛɛr in gua̱a̱m ba ɛ kap ko̱r mi di̱i̱t mi bɛ däk kä ba ɣɔɔkun diaal ba pec bia duɔth la kal ti bi nɛy tɔr bi duɔth bi lɔ may ni rɛy yiɛɛr. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ca lo̱k ɛ Nuäär diaal thil Nuäär lɛn ŋuɔ̱t thi̱n. Ciɛ bɛ luäŋ yɛn ciɛ nyiɛɛr da̱rɛ wec ciɛ waw ɛn ciɛ ja̱a̱n kɛ ciɛ ca̱a̱ny ti tɔt ɛn yɛn mat yɛ kɛ thiɛŋ. Ɛn ko̱n Nuäär kä ŋuan kɛ liw ya bɛ luäŋ bɛ dhal. Kä bi na bi rɔ bɛ mat nɛy ti Nuäär ŋuan mɔ ni ji̱i̱dun. So bɛ bɛc gɔaa ni wä wuɔc rɔ kua wiɛth dɔrɔ a do̱n ni nɛy däk Pagak mi lo̱k kɛn wä kukɛ surrender ba ben jek kɛ ko̱r bɛ luny jɔk cieŋ kɛl ba ben jek ɛ nɛy tɔ. Inɔ. Kɛn wä Salomon rɔ cäŋ ya Jubɛ käp bikɛ cua nɛy ti ba yiɛn ɛ ko̱ cikɛ ko̱r gaŋ thi̱n. Ba käp ba yiɛn ci kɛn bi Salomon rɔ ba jiɔ luɔc ɛ kɛɛl. Ca bi nhök. Ba dhil yiɛn ba ja̱a̱ŋ te rɛydiɛn ba yiɛn. Inɔ so nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn larnɛ kä ŋa̱cni tin lat kɔn ŋa̱cni guutdiɛn. Ɛn ɣöö bikɛ guut di min kua la lat kɛ yɛn nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö kumɛ mi ja̱ŋ ɛmɛ lɛl yɛn ɛmɛ. Ɛ kumɛ mi ci fail. Country South Sudan ɛn ta̱mɛ thilɛ value kä mɛp wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku teni mɛp di thi̱n kɛ ɣöö land ca mɛp already. Ca political bandit ca lat but cɛ ŋot la country kɛ ji̱ kɛ ci kɛn bä kä Washington DC. Gua duɔl tin duɔl kua diaal tin ca kap cuɔ̱ŋ. Ca kap cuɔ̱ŋ kui̱ kɔn car ba car America. Inɔ mɛni nɛy ti ku support ci kɛn support ni ɣöö Kiir ŋot ɛ kuäär ku kɛn support ni ɣöö kam lɛr bi rɔ dieth yio̱w bi rɔ i̱ barar cɛn kel ti kui̱ lɛ ben jiök lo̱l gat kuɔth ni nyuɔr i̱ yɛn nɛɛkɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ rɔɔd bar cɛŋ bɛ rɔ bar cɛ bi lar yɛ. Bia liŋ ni i̱ lo̱l cɛ wä America mi ki yɛ wä guak kä Australia. Cɛ bi lar yɛ ni ku jiɛn i̱ bia lɔk ti di lɔ daak. Bia lɔ duɔth dee nuɔrɛ kɛ puc kä ci ram min ku yɛn support cɛ jiɛn. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö car wi̱dun gɔaa. Inɔ a dee ruac i̱ cuɔ̱ŋ kɛ nɔmɔ. Ni bia but kɛ mal, bye bye.